السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله on va finaliser la série numéro 9 concernant le langage XSLT. Donc, نمشيو l'exercice 3, c'est le dernier exercice de la série. Présenter sous forme de fichier XML les données du tableau suivant. كما كتعرفوا كيعطيونا un tableau, donc les informations, ال fichier XML, on va inspirer من هذا الطابلو باش نعمروا ال fichier XML. مزيان، عطاونا quelques indications هنا. Utiliser les balises window, version, nom, sortie et note. كل حاجه شنو عندها. Petit a. Présenter au moyen du fichier XSL le fichier XML de l'énoncé précédent sous forme d'un tableau. Donc غادي نابوتي واحد ال résultat بحال هكا. Donc هنا une fois نيكزيكوتيو ال fichier XSL عطينا بحال هكا l'en-tête، واحد le titre فيه les versions de Windows encadré, plus tableau ديالنا فيها l'en-tête فيه شويه ديال ال CSS. بطبيعه الحال عندنا un tableau فيه les informations اللي عندنا. Bien. من بعد قال لك petit b، قال لك présenter au moyen du fichier XSL le fichier XML de l'énoncé. ها قال لك اسيدي de l'énoncé précédent sous forme d'un tableau en excluant Windows Millennium de la liste. يعني غادي نافيشيو ال résultat ولكن la ligne اللي فيه ال Windows Millennium غادي غيتسوبريم. غنديرو الفلتر، داكشي عرفنا كيفاش نستعملو. Petit c قال لك عاوتاني présenter au moyen d'un fichier Windows.xsl uniquement les versions Windows XP et Windows 7 des fichiers XML précédents. بمعنى غنحيدو كلشي، كاع les lignes سيبريما، وغيبقى لنا غير la ligne في ال Windows XP و Windows 7, et de plus واحد la colonne حتى هي غتسيبرا. كيفاش نسيبريمي colonne plus نسيبريميو كاع les lignes ونخليو غير ال Windows XP و ها الفلتر غنديرو دابا على les lignes وعلى les colonnes. نمشيو نكريو بعدا ال fichier ديالنا، ها le fichier XML, en utilisant هاد المجموعه les balises. Donc هنايا عندنا ال fichier ديالنا، contrôle نكبرو شي شويه هادشي، contrôle plus. مزيان، donc غنديرو la racine, c'est Windows, normalement Windows, c'est pas Windows, Windows système d'exploitation. عندنا هنايا la version، chaque version هادي version شنو عطاونا هنا؟ قال لك version pour les différentes versions de Windows، عاد la version اللي عندها le nom, pour le nom كذا، وال sortie هي la date sortie et la note. Donc chaque version فيها les caractérisées par le nom, sortie et la note. غنمشي هنايا، donc chaque version عندها قلنا inférieur شنو قلنا؟ كاين le nom, sortie, nom و la date de sortie وعندنا une note, inférieur note. مزيان، les informations, donc les informations غيكونوا ديال هاد la ligne numéro 1, la ligne numéro 1 اللي عندنا في الطابلو هي. Donc la version, c'est Windows 3.1, Windows espace 3.1. عندي la date de sortie avril 92, avril 92, و la note XP, XP. نكوبيو هاد l'occurrence, contrôle C. هي donc chaque ligne راه فيها هاد les informations كاملين. ندوزو لل deuxième ligne. Deuxième ligne عندنا 95, je supprime 3.1, la version, c'est 95, la date de sortie ديالو août 95, août, le mois août 95, 1995, 1995 août. La date d'expiration, c'est expiré le 31 décembre. Expiré le 31 décembre. Le 31 décembre, décembre 2002. غنهزو عاوتاني ندوزو la troisième ligne, contrôle C, contrôle V. Donc Windows 95، دابا 98, 98 juin, 98 juin 98. La date d'expiration, expiré le 11 juillet 2006. Expiré le 11 juillet 2006. Expiré non, le 11 juillet 2006. Copier-coller. Contrôle C. هذا ماشي 95. Windows 93 دوزنا, c'est 98. درنا 98 هنا وقلنا هذا 98, la date d'expiration ديالو c'est juin 98. جوان حنايا جوان 98 وقلنا le 11 juillet 2017, 11 juillet, expiré le 11 juillet, 11 juillet 2006. Copier-coller, CTRL-C, CTRL-V. Donc Windows 98, 90 Windows Millennium, ME. Millennium, la date de sortie du Millennium, septembre 2000, sept 00. La date d'expiration 11 juillet 2006, c'est-à-dire donc copier-coller de l'année. CTRL C, CTRL V. Bien, copier-coller, CTRL C, CTRL V. Donc, mon Windows Millennium, je maintenant Windows XP. C'est XP. La date de sortie, octobre 2001. Octobre 01. La date d'expiration, expiré le 8 avril. Expiré le 8 avril. Le 8 avril 2014. Copier-coller. Une autre occurrence. CTRL V. De l'XP موراه ال Vista. Vista. La date de sortie de Vista, janvier 2007. Janvier 07. Ou la date d'expiration, aucune information. Donc, ملي كتكون aucune information, je supprime هادشي كامل. Puisque هاد la balise no stock هي donc déjà شفنا في XML ممكن تكون de type. Ça marche. Donc بقات لنا وحده, CTRL C. La dernière occurrence, entrée, CTRL V. Donc شفنا l'XP, ياك شفنا l'XP. دابا غنشوفو la dernière système d'exploitation. كاين Vista, كاين 7. شحال من اللي درناه؟ ها ال Vista في 7, ها ال Vista, Millennium. Donc l'XP هذا صافي. جات هادشي ولادنا 3.1 موراه تابعاه هاد la version 95, 98, مور 98, مور 98, 98 موراه ال Millennium. فين هو ال Millennium؟ 98 تابعه ال Millennium. ها هو ال Millennium. مور ال Millennium تابعو l'XP. Millennium تابعو l'XP. Donc هاد ال Vista بحال تعاودات ثاني، هادي خصها تطيح. ال version ها l'XP. غنشوفو la date d'XP هي شي واش le 30, le 8 avril. XP فوقاش l'expire؟ واش le 8؟ ها le 8 افريل صح. Donc هاد ال Vista، ال Vista قلنا ال Vista janvier 2007, aucune information. بقى لنا le dernier, CTRL C, CTRL V، هو 7, Windows 7. La date de sortie, octobre 9, octobre 09. حتى هو ما عنده aucune information. CTRL S. هذا هو ال fichier ديالنا. مزيان. دابا شنو قالوا لنا؟ نمشي نشوفوا ال résultat، نعاودو نذكروا ال résultat اللي بغاونا. ال résultat شنو بغاو؟ الطابلو بحال هكا. بغا واحد ال titre فيه les versions de Windows وال tableau. وال tableau غيكون غير l'en-tête اللي فيه شويه CSS وعادي داكشي. Les informations غادي بحال غدير copier-coller تقريبا، غتبوكلي داكشي وصافي. مزيان، عندنا هاد la version de Windows. هاد la phrase غتكون غنخدموها directement، ها ما كايناش عندنا في ال fichier XML، بمعنى غنخدمو le mécanisme push. غنمشيو directement غادا نكريو بعدا، عندنا ال fichier source ici HTML، نكريو بعدا la balise كامله HTML هي عندنا HTML la balise entrée. كنعرفو la balise هادو فيها ال head، وفي وسط ال head عندنا la balise title. Title غنديرو هنايا مثلا exercice، c'est exercice 3. Puisque عندنا CSS، نديرو directement link، l'attribut rel égale double quote stylesheet، ونديرو هنا href égale double quote le nom de fichier ديالنا نسميه win.css. C'est une balise de type 1، غنديرو slash غتسد راسها. مزيان، حيدنا ال head، ندوزو le corps ديال la page، c'est body. هنا فين غنخدم؟ ها le corps de la page web. مزيان، هاد la page web ديالنا اش غيكون فيها؟ غيكون فيها الطابلو. هاد الطابلو فيه les versions de Windows. سيدي نقدرو نديرو une balise تسمى div ولا span غير باش نخدمو فيها ال CSS. Ça marche. Donc نمشيو هنا نديرو مثلا span، عندنا هنا غير ها une seule span، وتما غنكتبو هذاك la phrase les versions de Windows، les versions de Windows. مزيان، une fois سالي غنمشي غندوز l'en-tête. سالينا هاد le titre، غندوز l'en-tête، nom date sortie note، nom date sortie note. Donc شنو عندي؟ نكري بعدا ال tableau، la balise table هي الاولى، و la balise table عاد كتجينا تحت منها l'en-tête. L'en-tête شنو فيه؟ La balise هذا اولا tr، ها table row، عاد كنديرو ال table th، ال table head. و la cellule الاولى شنو فيها؟ Donc la cellule شنو عندنا فيها؟ ها غيكون عندي le nom، ها le nom، ونديرو copier coller، contrôle C، عندنا ثلاثه ديال هاد les colonnes، contrôle V، contrôle V. Donc شوفو الطابلو، عندنا nom، عندي date de sortie، هنا date de sortie، date de sortie، و le dernier champ c'est note. مزيان، هذا هو l'en-tête. Donc هذا l'en-tête n'est pas répétitif، كيدار une seule fois. حنا درنا الفوق. دابا هنا غنبداو في la répétition. هذه la répétition هنايا غنبغي ناخذ les informations من ال fichier XML. C'est-à-dire نبقى نبوكلي هنا على حساب ديالي. ماشي شفناه، كاين deux méthodes، soit نخدموا la méthode récursive ou bien la méthode itérative، ها عندكم le choix. دابا هنا داعي نديروهم بجوج، ها نختاروا غير وحده فيهم. Donc نمشي نديرو la boucle ديالنا. ها كنعرفوا la boucle هي XSL deux points for each، for each. كنعرفوا حنا هاد for each غنديرو هنايا for each quoi؟ C'est la version، حيت la boucle ديالي هي la version. Donc هنا غنديرو double ال chemin de localisation، كما قلنا نديروها relative à version. Donc une fois درت له for each version، عاد هنا غندير la boucle ديالي. Donc c'est tr، وعندي هنايا td، وشنو غيكون عندنا؟ غيكون عندي ثلاثه ديال ها le contenu ديال nom sortie، ها وديال ال sortie وديال la note. Donc شنو نديرو هنايا؟ C'est pull XSL value of، value of. Donc قلنا الاول c'est nom، وهي nom، ou bien كنديرو le nom courant باش تبان لكم مزيان، point slash le nom courant. وهاد tr de préférence نديرو لها بحال هكا entrée باش نديرو غير copier coller هادشي اللي قلنا على nom. De même pour les autres. CTRL C, CTRL V et CTRL V. Donc إلا كان الأول nom، هذا غيكون هو ال sortie، و le troisième هي ال note. مزيان، contrôle S. مزيان. Donc عندي هنايا le fichier XML Windows. هنا عندي هذا Win A XL حيت غنديرو حتى B و C، وال fichier de sortie Windows غنديرو حتى هو Win، نسميه Win بحال بحال Win.html، fichier de sortie. Je sauvegarde كلشي، contrôle S، هذا مسوفغاردي، et on exécute. Donc حتى هو عطاني fichier sortie ولكن ما كاينش l'encadrement، بمعنى خصنا نخدمو ال CSS. Je ferme. الا مشينا ل fichier CSS كنعرفو بلا encadrer ال tableau نديرو virgule th virgule td، وما نساوش حتى داك ال span حتى هو راه عنده لونك، عنده الكادر. كنديرو contrôle plus باش هادشي يبان لكم مزيان. Entrée، غنستعملو la propriété border باش نونكادريو، border deux points 1 px solid black point virgule. وكما قلنا، une fois كنديرو ال table مع td كيعطيني ال bordure dupliquée، donc خصنا نسيبريميو ال bordure ان ديال ال table. اذا غنديرو غير table entrée accolade وغنديرو border، la propriété سميتها border tiret 6 collapse. هادي خدمناها بزاف في HTML و CSS، voir chapitre ديال HTML، deux points collapse virgule، contrôle S. وهادشي اللي كاين. بقات لي شي حاجه، l'en-tête. L'en-tête هو th. غنشدينا th ونديرو له واحد الكل l'arrière-plan، نديرو back color، background deux points، نديرو ال gris، couleur gris. L'en-tête ها عنده l'arrière-plan، il est coloré en gris. Contrôle، هذا ال fichier CSS ديالنا. مزيان. دابا on exécute. هنا بطبيعة الحال ما يبان لنا والو. غنمشي نشوفو في ال navigateur اش غيدير. نمشيو ناكسيديو ال fichier ديالنا XP، غنقلبو على Win HTML، Win HTML. Donc contrôle plus باش يبان لكم مزيان. ها الطابلو ديالنا، هادشي اللي طابين، donc les versions de Windows. ها الطابلو ديالي، عندي المسائل ديالي، هادو فيهم aucune information، غير المسائل شنو. Donc هذا petit فيه شي حاجه مزيان. Donc هذه la méthode itérative، ممكن نتوما تعاودوها ب la méthode récursive، خصها تعطيكم le même résultat. ندوزو لل deuxième question، petit b. Donc, présenter au moyen de fichier. D'accord. Le fichier XML de l'énoncé précédent sous forme d'un tableau. دابا شنو بغينا؟ بغينا نسيبريميو داك la ligne اللي فيها ال Windows Millennium. انا مشيتي ليه، c'est-à-dire كيفاش نديرو ال filtre؟ C'est simple. غنمشيو ل fichier XML بين هاد اللي فيه ال Millennium، خصها يطير هاد la ligne، خصها طير هاد la partie، ما خصها نسيبريميوها من la collection. Donc هنا نديرو الفلتر بطبيعه الحال. نمشيو هنايا غنكريو un autre fichier petit b، donc un fichier nouveau، غنمشيو ل XSLT وغنديرو Win petit b، Win petit b. كنجاوبو على question petit b underscore b. Créer. Une fois نكريي ونجيو نهزو هادشي كامل اللي هنا، contrôle C، ونجيو هنا اكرازيو هادشي، contrôle، حيت عندنا petit changement. غنمشي، كاين deux méthodes، soit تخدموا if او نخدموا القضيه ديال ال filtre، puisque حنا قرينا مزيان l'XPath، غن اكسبلواتيو داكشي اللي قرينا. نمشيو غير directement la version ديالي. انا شنو درنا هنا؟ Version، درنا ال chemin de localisation، هذه هي ال résultat، هي la collection. انا داك la collection خصني نطير منها داك la case mémoire اللي فيها ال Millennium، ça marche؟ داك la ligne. Donc غندير غير ال crochet، يا crochet، ونقول له مثلا le point courant هو ال version lui-même، ياك؟ Plus، donc شنو بغينا نطيرو حنا؟ Le nom، ال Millennium ديال. Donc le nom égal le version، ال prédicat غيكون nom égal quote سميتو وين، نهزوها من هنا، Windows Millennium، زعما ال fichier باش ما نوقعناش شي. Contrôle C، contrôle V. وما نساوش هنايا ال crochet، prédicat قلنا خص يبدا يكون ال crochet. Donc غادي نسيبريميو غير هاد la partie ديال le nom اللي فيها ال Millennium. Contrôle S. هادشي اللي كاين. Égal شنو قال لكم؟ Afficher ليا ون اكسكليو autre. زعما حنا نسيليكسيوني autre، بمعنى ما نديروش égal، c'est différent، c'est différent de Windows Minimum، باش يعطينا كلشي الا هاد le nom اللي عند ال Windows Minimum. Contrôle S، on exécute. نمشيو نشوفو ال navigateur. لاحظوا معايا la ligne ديال فين هو ال minimum وين Windows Minimum، هاد la ligne اللي غطير. On actualise. كاين شي erreur هنا، شوف درنا شي erreur في syntaxe. Point nom Windows Millennium crochet، Windows Millennium هي هذيك. سوفغارديناش. Contrôle S، خصناش غير Millennium، كاين شي erreur. Est différent. قلنا غيمشي لل version ويدخل le nom ويعطينا يسيليكسيونا qui est différent de Windows Millennium. شو l'erreur اللي درنا هنا؟ راه حنا ما مسيليكسيونيش BXL، مسيليكسيون Win AXL. كان اكزيكيتي ولا خصنا نسيليكسيون هذا. هاد contrôle S، دابا exécuter، غيعطينا المسائل. تلاحظوا معايا ملي نمشيو لل navigateur، غتشوفوا معايا close هنا، نمشيو لل navigateur وراه عاطينا ال Windows. غندير غير actualiser، غيطير هاد la ligne. مزيان، donc l'exercice petit a مزيان. نمشيو deuxième question. شنو قلنا في petit b؟ ياك هادي هي petit b. شنو درنا هنا؟ Donc حنا جاوبنا دابا على petit b. شنو بقات لنا؟ Dernière question هي c. شنو قال لك؟ Présenter au moyen d'un fichier واحد اخر uniquement les versions Windows XP، Windows 7 des fichiers XML. C'est-à-dire غتخرج لنا l'affichage غير بحال هكا. C'est-à-dire غنحيدو la colonne اللي فيها not plus كاع وغنسيليكسيونيو غير les noms اللي عندهم Windows XP، Windows 7. Donc نهزو واحد un autre fichier، هذا سميناه b، نديرو c، fichier nouveau، ونديرو XSLT ونسميو ال fichier win petit c، win_c. On crée fichier وغنجيو لهنايا premier، copier، on écrase le contenu، CTRL V، ازي CTRL S. شنو غنديرو هنا؟ قلنا له سيدي غتمشي نديرو عاوتاني هنا. شنو قال لك؟ غياخد. Donc اول حاجه هي ان لاحظتوا معايا في l'exercice بان la colonne ديال la note elle est supprimée، بمعنى l'en-tête طارت، خصنا نمشي نحيدوها من l'en-tête. هي l'action numéro، ها l'en-tête هي هاد la cellule هادي خصها طيح ديال la note، ما خصهاش تبقى. Donc je la supprime، مشات. Contrôle S، هادي تهنينا منها. وخصنا نحيدو حتى هاد la ligne شتيها ما كايناش ديال la note، puisque طيرنا la colonne خصنا نطيرو حتى la ligne concernée. وعاد نجي لهنا ونقول له شنو بغا. بغا سيدي دابا بغا يافيشي غير les noms اللي فيهم ال Windows XP et les Windows 7. اذا غندير عاوتاني هنايا prédicat، ندير un crochet، le nom courant slash le nom. شنو بغا le nom؟ ال nom اللي كيساوي égal، ونهزو من هنا. شنو بغا؟ ال Windows XP مع من؟ ال XP مع 7. Donc غير les derniers Windows XP هذا نهزوه كيما كاين باش ما يبقالناش مشكل، نهزوه من ال fichier XML. Contrôle C، غياخذ لينا غير اللي عنده égal، c'est-à-dire ندير quote، contrôle V، quote، ياك؟ ونديرو l'opérateur logique حيت غنكونيكتي deux conditions. كذلك غندير عاوتاني le point courant nom égal quote، وغناخدو 7، Windows 7 ال fichier X. Contrôle C، ونجي نحطها هنايا في ال prédicat ديالنا. Contrôle V، وما نساوش quote، et de plus ما تنساوش نسدو الكروشي. ها ال XPath هو ça marche. Donc شي الا كون باش مزيان الانسان يعرف ال XPath ساهله، دير غير عندي هنايا ال résultat وال crochet. حنا عارفين هنا راه كاين child، child deux points، زعما l'axe deux points، ال résultat، crochet، عندنا les prédicats. هذا باش نرابليو شويه ال XPath. Contrôle S. Et donc شنو عندي هنا؟ C'est petit c، باش ما نساوش بحال قبيل. اذا خصني نسيليكسيوني هنا بالنسبه للاكسجين باش كيعرف عنده deux fichiers. هو ديما داك ال moteur XSLT il a besoin de fichier XML و ال fichier XSL. عاد كيخرج لنا داك l'arbre de sortie، من بعد كيدير داك la sérialisation باش كيعطينا ال fichier HTML ديالو. هادشي شرحناه في ال diapo هلا باش الانسان يكون ضابط المسائل ديالو الكل. Contrôle S، on exécute. حتى هو الطابله عطيني مزيان. غنمشي نشوفو دابا ال résultat في في ال navigateur باش تشوفوا واش يعطينا المسائل كما عطاونا في l'exercice. La version de Windows, nom et la date sortie. المسائل داكشي اللي عندنا حنا، داكشي اللي طالبين لنا في l'exercice. Ça marche. Donc, la série numéro 9 prend fin. إن شاء الله, نتلاقاو في الفيديو الجاي. Et au revoir.